สวัสดีบ่าสวัสดีบ่าวๆเด้อนี่สิติกระบาดเวิลมาจุกខ្ញុំបាទហងទៅតាទូសានជិះថ្មីម្ដងទៀតហើយតាមរយៈវីដេអូផាវើអូខេបងប្អូនអស់គ្នាយើងរៀបចំការងារជាបន្តទៀតហើយចង់ប្រាប់បងប្អូនអស់គ្នាថាថ្ងៃនេះបើសិនជាខ្ញុំលេងតន់គឺខ្ញុំនឹងបញ្ចប់វាថ្ងៃហ្នឹងហើយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនឹងបញ្ចប់ហើយព្រោះយើងដូចអត់មានអីទៀតទេបងប្អូនអស់គ្នាមានតែវាយមេទេលផតហ្នឹងទៀតហើយនឹងយកឲ្យដល់ ແລະ experience យើងនឹងក៏ចិត្តដែរនេះខ្វះតែបន្តិចទេអត់ទៅវាយមេទេលផតឆ្នេះខ្ញុំគិតថាវាប្រហែលជាផ្ទុះ level ហើយនេះវា level 5បងប្អូននេះនេះអូត្រូវការស៊ីស្អីគេមកកណោទៀតអូត្រូវការស៊ីអាស្អីនោះទៀតធ្វើស្អីដល់វានឹងយល់ល្អខ្ញុំគួរតែធ្វើអានេះហើយនេះអាមួយនេះវាដូចជាស៊ីផូលីមើបងប្អូនអស់គ្នាអញ្ចឹងយល់ល្អផូលីមើខ្ញុំត្រូវតែធ្វើឲ្យហើយអូធ្វើបានតែ 30 ហ្នឹង นอ30สวดก่อนนี่มันខ្ញុំឃើញមិញស៊ីច្រើនមែនតើឥឡូវខ្ញុំធ្វើដាក់ចោលសិនបងប្អូនអស់គ្នាហើយតោះមកខ្ញុំគួរតែយកមេនេះណាមួយយកដើម្បីអឺអឺអ្នកខ្លាំងអ្នកខ្លាំងបងប្អូនអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំយកអានេះមួយយកអានេះមួយអានេះវាខ្លាំងហើយអានេះយើងនេះអាពីរនេះក៏ខ្លាំងអានេះក៏ខ្លាំងដែរបាទនេះមើលទៅដូចយើងគាត់បើមិញវាមានមកគូឥឡូវខ្ញុំយកតែមួយមកប្រើបានហើយបងប្អូនអស់គ្នា ហើយតោះមកមួយទៀតនេះខ្ញុំចង់យកអាមួយនេះបើមិនអាមួយហ្នឹងអាមួយនេះខ្ញុំអត់ដឹងគួរយកមួយណាពពីអ្នកហ្នឹងអាកាខ្ញុំយកលើកលែងវាខ្លាំងដូចគ្នាមេហ្នឹងខ្លាំងណាបងប្អូនហ្នឹងប៉ុន្តែសារតែយើងលេងវាដំបងដំបងហើយយើងចង់ដូរមេផ្សេងផ្សេងលេងអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងយើងក៏ខកខានលេងវាអត់បានអស់ ត្រីអាកោសស្អាតយើងយកមកដំបងកាយើងលេងដំបងនេះអាមួយនេះប៉ុន្តែពេលខ្ញុំថែមបានក្រោយនេះអានេះមើលទៅដំបងដូចយើងខ្លាំងជាងវាមានពីរធាតបងប្អូនហ្នឹងនេះអាកន្លែងគៀនគៀននេះឃើញទេវាមានរូបស្លឹកឈើមួយមានធាតដីមួយបាទនេះមានតែធាតស្លឹកឈើទៅទេឃើញទេតោះឥឡូវខ្ញុំសម្រេចចិត្តថាយកអាតានេះក៏បានដែរតោះមកខ្ញុំរៀបចំធ្វើកប់ភ្លើងនេះមួយសិនធ្វើក្របបានល្មមអូខេក្របគឺខ្ញុំធ្វើបានច្រើនមែនតើនេះ ហាយបានឡើងមករយគាត់ជាងបងប្អូនគ្នាដឹងអាញាក់សាច់ហ្មងហើយតបមកកំភ្លើងខ្លីកំភ្លើងរះនេះកំភ្លើងរះគាត់ខ្ញុំធ្វើបានគ្រប់ច្រើនមែនតើថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងរៀបចំទៅអូលេវែលឡើងអាមួយនេះមួយសិនដើម្បីអាប់ក្រេតវានេះទុកអូលេវែលអាណានេះអាមួយតាតកនេះអញ្ចឹងដើម្បីអូលេវែលវាខ្ញុំទៅវាយអាមេពីរអ្នកនោះទៀតបងប្អូនគ្នាដើម្បីឲ្យវាឡើងលេវែលលឿនតិចហ្នឹងហើយតបមកខ្ញុំនឹងយកវាទៅមកអាប់លេវែលខ្ល
tích đại môn nắng miên sệt trời mau bông bông này bạn thấy nhau mà đi kho thì nhung pháo gặp lưng phong bánh bông bông này gặp lưng phong xa hai bên tên bánh thở tiệc luôn anh cứ tích món à cái đi vì mau kháng đi bông bông này đập bên miền nam nhung sụt còn đã đạm mà có bao tích ở linh xa hào nhẹ xanh món ok là nhung update nhưng cô đã update ở việc khẳng khẳng thế này nhưng update nhưng ban update là thả vì hao gì chẳng biết có nền update là thả ấy khăn em update anh ấy cứ chẳng này từ ta update là thả vì làm bây giờ bị chư tích bóng bộ này chẳng phải chỉ những phát thôn thiên này của những ngọt update là thả thế bia phải chỉ anh đồng vay ở trên này thế à mới tên là trong hồi nó cứ bị khăn mình tên này nhưng từ bỏ lương thì để áp ban là môi thì để hỏi ok ở linh tổng bao nhiêu lần update data này mà đó up như data này thử update mà chốt mong anh thả thử up chưa mà thử up là phải chỉ o này up for smile thì dừng chờ mà o for nó quỳnh nhưng thử up defense up chưa mới tiệt ok anh ấy up ban là phần năng này up bắt ban là ban pin mới chứ anh ấy cứ chừng đấy ok anh ấy mới tới up ban là phần năng này ok up ban đâu for smile ok anh ấy vẫn đang nhầm áp cái thay mình thích tiệt máu ok Orlin ấy bàn môi tiệt đây đã ok bàn môi tiệt được khoa bò đi ok bàn phản ứng thức vi có vi còn bàn thích đấy nè vì còn ba chừng mấy nhá ok chẳng tóm máu nhưng mà nâng hiệp trong chụp nhân tại đây mua sân lực ngất tiệt đây nhưng hiệp trong tổng vay ô hòa mê nó mùi làm bây giờ bàn là về thích mà mang mình đạch món tiệt đạch mà nhầm hiêng món mà có sợ hà men gặp lương thông đi ô nhẹ sạch món tập tập hãy bong bóng này cũng lịch chuỗi like cho subscribe channel nhé mỗi phong ban trong ban số máu quân tục chuyên môn số máu quân
chút bảo nhé nhanh mấy đặt lại đi tao tông chén trong ấy to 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 cặp lưng thông nhung cô đập bánh này tích ban này nhìn cặp lưng thông mạnh à mê nó bánh cặp lưng thông chư chiêng bánh cặp lưng hiển thấy đoạt chư đi em mê tê lập phát nhóm click tái nặng bánh cặp lưng hiển thấy chư ớt đấy nhóm thơ có phía ban này cô xong mày à lưng thông đấy cứ nhóm thực cua tọc tọc nhóm hiệp trong tọc ô về là à nấy cái việc hiện bán cô xong đi sân tọc là ô là về với ai việc hiện ban này ni tích bằng những nghi xuống giờ tao vì giờ tao phải chụp còn toàn à nè nè giờ đi chi phình tọc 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 dư ở bên chân ai với vay sổ số đi đi mũi mũi ok hại ok ba này ba này ở ban của ấp mà của ấp nóng tuyệt lắm ban tuyệt lắm ớt đấy nè nè anh ấy cứ vô lõ thở váy của váy đây đi bọc món ạ của em nắng thở ca này hai quality đấy nhưng vô tập thơ polymer một bộ nó nè cứ dương thở ca nắng tràn mình tên trong một chụp đá thở tập váy đá phải nó lít tiết mấy nó lít nó có vi si tràn này nhất của anh ấy si tràn tràn món à xe đó với mình nó có si tràn nè nhưng thở thơ mà xét nè nên nhìn đá kia đây bài flap nó ư bạc bạc cho người lươn thích ok tọc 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 nhưng trẻ chui kia chẳng hết ở miền là bói trẻ xin đó ok nhưng cho chân mà vay ở mê pi nẹ nó là sai tại dân vay với ban pi bó bạn experience pi dân vì nghe sủa nè nè mê nằm mặt tiền đấy ok lỡ nhầm nhầm dọa đi mỏ mà lươn nè ok tọc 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 nhầm bánh với phút ok chẳng mơ tập phim u cọ ló bò bò nè à cọ nó bị dùng bánh bay tập cọ bay hai đứa xả háo nó ai mà cuộc ngúp à lỡ ổng trăm mà cắt cho phim nào bị bánh cọ chụp bao nhiêu bánh thế chứ trời khó mũi bắt ơi sệt mà có bắt à mòi đó được pì niệm bà cọ phong thấy sói lẹ bà ngọp bóng bò nó nè thì mới lẹ với nhá bay máu nu khinh xạ sọp biết lẹ máu nổ thơ ngó mấy bát thôi nhé kinh xua lấy cái lạng experience đấy bom bồn thì kinh lạng ấy chuyện quản lý là bóp ừ thẹn máu này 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 bóp cái thẹn máu mà nhé ừ một bát chúc chúc bóp cháu rồi ngó bát lói ức u mình cọ ló à toàn đã có mình à phê à sát dương đã với cọ hay dùng bánh về trong tu hấp bom bồn thì bánh khai với xả hang mỏ Flash no go. Ok nhóm đăng là 300 trăm. Ní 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 ní. Bò. Thôi sai từ lùm. Bắt sao máu. Tên ai? Nè, thẻ mới nhảy. Ê, lấy xoal thôi nhé. Thì ngọp lư nè bò bồn thì nè, anh ấy ban là về xam phần bắt thôi nhé. Bánh nhầm ở plate mình. Mình là về má nè, lớp ban là về xam phần lên nè. Ừ, sao ta là bọc đa hơi là bọc tí xin. Ừ, nè, phải với ngọp thức ban là bọc. Mò mà vô ấy, bà cháu luôn. Chơi còn bà vô đó. Bà chơi dân chờ nó. Bà cháu là mấy con bị. Nìa xung khánh ban là ní tiên nìa. Ban là ní. À bò xoá nhưng mình chờ này. Nhưng thật ca bò ní là bò thò mà đá bình. Nì nì là bò tiên đấy. Trời má ngôn. Bà cháu là mò. Mình là nàng tiết à mê tê lập hót á bánh cỏ bánh ấp tú với nam bông bông ấp tú với bờ phụ kẹp vì mê phụ nóng tú á tú xả hang mình tên ok mặc lăng à chút chút trở lắm chạy lăng ok à ta có được chứ nó một đống nữa nhưng quay là muốn nơi này nên là đồng đồng ok tọc bông bông này nhưng đang thường chẳng tiệt ok ta ta chỗ là bơ nhưng bánh chẳng tiệt mà nó ăn nó tên á bánh lên thầu đó phạm lưng snap mùi xanh ai ai viêm máu với nhau viêm máu bên trời lươn ba mày quả năng lươn nó bao bao nên mà plet nó cứ bắt à bắt chừng no nhìn chi tam đi xem hoặc đó na bạch cứ chơi u màu với nhau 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 ok tam màu với nhau tao cho lươn
đạp lưng không mỏng à. Bỏ ok chắc ca phơi chắc ca chắc ca thì tiết tả này đặt cọ nhầm đặt mối quan đặt khóp lớn ừ cọ được bùm ừ khỏi tranh phí ngọp ngọp xuống lên tên này chẳng nên ngọp bắt ban là bỏ hả nhớ hả à, ạc ngọp không nó lỡ cho dân xoa ngọp mình cái hóa đó đặt cọ nhớ ngọp đây no với tam nhóm chẳng cọp đó đi bóng bồn đi ừ coi bộ ok ngọp ngọp đó này ngọp ngọp đó này ngọp ấy phần rừng khăn về ắt miên xạ sọp được chuyện ắt ngọp không ừ ngọp ấy ngọp ấy ngọp bồn thì mấy nhà lia gì đã ừ tên nà ừ đang xạ sọp viên rồi nà để cho ắt ban là bóp bồn thì ừ nè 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 ừ chơi nán là bỏ nô no, ban là bỏ giáo chứ anh đang đôi chuyện ban ban đây ban phôi là mơ ban sợ anh lấy như này dùng bay viên ngóp bóng như này dùng mưa cái này nè vậy nè ban phôi là mơ tiếp nè ban cả bóng fiber tiếp là lỡ gắt ban nhưng mà đăng ta là bỏ đang việc tiếp đây gầy ban là đây ban là thmó nè no ở miền polymer nào polymer nhóm thời ca polymer phong về mặt tiền này đang đo ná ta hổ ai thím no ở bán này ta bỏ phong thì ở bán này nhưng mà đang tiền đo ná mà nhá là bỏ việc tiền ở kiên xạ sau phong viên thực tiền nơi chẳng ai nào đây ở đang tiền đo ná xạ sau mê mình là đi ở mình ừ, bắt bắt rồi à mình ban là bé mán mà nhờ nè sam bốn bắt bom hơi cái nhớ ô lươn này mình ban là sam mà mình sam của muối lá ban bay là bé là ban sam bốn chơi man nơi chở nó sao say ô toàn đấy bom bom hơi ô toàn đấy nhưng ô ngày nắng ô mấy cái ô ô toàn đấy ô toàn đấy ô toàn set mà bởi dương vô vi ô tăng pi bình ngay muốn miền ấy ô ban bắt rồi tại vì dân tâm ô dung ô ngày nín ô mệnh toàn ok bao phô đồng này lấy dân chấp đám ở vay à mê teleport nó chết bao phô này nhưng phải chỉ nhưng thật thêm mà mê teleport nó mua sân vô là về ha màn sổ vay bộ đất xa là về dương hình tu chiến á nhưng mẹ rõm tháp về nhưng ba nhạc bê tao bị ở tư chứ bao phô này mẹ rõm đó chứ món á đã môi mở tẹt ba món bò ừ chẳng món á đó là nhưng thật thêm mà mê teleport nó mua sân thêm mấy mối phải chứ tu là về lại phổ chương trong tu hay ta không còn thì chút tu vậy lúc mà nhẹ nhanh tớ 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 lớn tớ lớn ở những đô pha là hay dân ớ ở đây pha nhau miên xẹp ấy bà nhé đặt pha lăng bóng ok tớ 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 lớn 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 tớ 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 bà nhát không trời mẹ rõm thay hero liền nô cũng toàn ai khất mai hero clean này ná mà clean này về nắng vậy chơi ọc bắt lắm có si tên nào hay nô bành khó tiền đi trẻ rốt thơ sấy với à môi nụ nô bành à thở tiền à ngọt trời mài là ơ ừ, thở rồi thở rồi thở rồi thở rồi nó mồm chụp đấy nha ừ máu ai kia xin đi à kia xin đi à kia xin đi à kia xin đi chọc nó à ừ chụp ấy thôi chụp ấy ừ tao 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 ba này bò hắm mà bệnh ba lo gạt này ở nhâm thêm với mũi sân vô là vẽ loại ba là vẽ ha sân bò bò này like tại chắc bạn thư ca bạn thư ca nên nghĩ được cho ba mới đóng tu này chứ ấp tu tiệt ấp tu hết à ok nhâm đọc hai sân tu hay nhâm ăn nhâm áp bạch hạ mỏ ok ok tìm phát nhâm ba là vẽ hai bò bò này ok nhưng mà áp sẽ đỏ về máu ừ admin này áp vào mỏ ơ ơ khó anh nhưng miên sập hơi ô admin sập hơi linh ơ khó anh rồi thở áp áo được có mới tiết này anh ấy sẽ ghê chả anh ấy được cục lương đáy này bạn đang cục lương ngay đấy phải chứ cục lương vô đây mua với ta mưa ok là tiền được xem mắt đã có ba viên mỏ ừ, xuống luôn đấy xuống luôn đó
bánh kia nó đi từ nó này ban kia mình mót kia mình co nó đi sầm bao nay vậy này má hột tơ na hột tơ na xin mà ta say á ờ còn mao du bao bao nha lấy chè mỏng nhầm spa mỏng còn nó chăm biết bánh du á quả này bánh nó trệ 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 lắm bánh nghề ngọt nhưng thời chân làm bây giờ là về ha bao bao nha nhưng ban là về ha nó nhưng mà những số bánh những môn những bánh chư những môn này sạch dương của vậy chư những môn này chẳng ấy bao bao được ok sừng khâm tham đó thì phải chạy anh ở trên này hết mà nhưng mà sạt dương mà của anh ấy ban là về sai mũi nên khơi nhé là về ha làm pin pin mới chơi khơi nhé em mình tên to hả lỡ mạch chất sở này hoặc tầm mỏng tọc bài cho mình ngó cái dạng của nó ta lươn sổ chi xí chi xí lát thôi đó là mồm ta cùng bé ai có ấy chụp nhung căn ở đây hỡi nhung đồ sạt hỡi nhung vô sạt nhưng ở đây vay môn máu nhung vô tra có các bán này tra có thì vay chưa cua xong đấy bây giờ chụp nhung trăm mà mỏ ở mỏ nhưng lang pin sân ấy ở mỏ ấy khai rồi ok khai lương pin nhé tọc hiệp trong thô sột mỏ ok bởi những bánh lượng muốn mía rắm thay vì ban mà chết ngóp á bút bạch gì chở này à chanh phim tạm món à những bánh lượng muốn mía ban mà chết chết ngóp á chuyên tranh thì tivi bom bom nè no ừ chờ mới bảo này anh không mất bom bom nè mà hỏi mau ấy mà chụp ở ngất chân nhưng sắp vừa mê nó hiện là ngất bom bom nè mê vì ông po không ai được hay chỗ lạc lại nó mía rắm thay là ngất ơ tích chụp là nắng ừ chọp là nó quay vào dương à ừ nó vào cái đạn thử tiết à nó vào chọp với màu ui rê sở thì ra rê sở thì ra nhưng plan cho kia rê sở nâng bó à nhưng mà vì giáp được đạn cọp chú nâng bó không nếu mà dương đạn cọp viện lương tích gọt ấy rồi màu tiết đấy à bê dương đạn cọp chú mình tên máu rê sơ đầu tiên ơi trời ma hỏi nhẹ nháy đó ư hiện đánh cú xong em đó đi hiện chia chừng môn bông môn thì hiện chia chừng môn đã trong có bạn ư nè trời cho nhầm anh thấy cái ngọc đồ này cái mẹ gặp lương thông nó mang thử ngọc luôn ấy nhé no set đâu ok bọn con tỏ nhưng mà tỏ càng nghe thiệt ở muốn nó đang mua là hai đấy đấy nhưng xong tay ở tiên bọn gặp lương thông thử luôn ấy còn đắng đấy mà hà nam anh sọc sốc lấy ngọm set mình tên nếu banh đó đi hình chia chừng muốn này tầm xa tha hiểu banh chia chừng muốn bánh ăn thời từ nó bom bom thời từ nó ban bây giờ buôn vẻm con à đấy đôi chụp ban pi con chứ anh ấy ban làm con vẻm mồi gì vậy nó bánh nhưng mà nhậu thời từ nó ta mưa no à kia cái nít có bánh chứ đây u bị chụp bánh ăn thời liệu nhưng mà làm con chứ vậy đó bờ cập lương thông những đặt cò biển lươn tí chứ đằng em món bom bom nó đi rồi to hiện đặt cọp dư tích để chân dương hiện của má đây nó nhưng thời ca cái kia long thời ca ấy phong nên để màu thì để kia viên nó sệt kia đây nhà của nè hay tại dương đặt cọp hiện chất ba nấy dương cả lại luôn móc cứ off một ở nhân thiểm mùi này hỡi bộ viết vay cả sắp dương liều pi pon chiêng bao con hiện đặt thời lòng bởi vì vay thật là sạch dưỡng nó miền này nó được cái chọn trang đi đó anh trang là bóng mó này tu cho phần nắng cái cho kịch lắng tư từ việc hay nam môi tiết banh việc đua liết rồi bởi sân dưới banh đua với cả lo này việc đua mở nó mê nâng kháng mê nè mà xem nó bóng hơn được banh mang ngay lần pa ơ ngó nè anh ấy pa ơ nè xả hao bền tên nè ừ này chết vẹt đá đấy
bành màu tiết đi, màu tiết đi, màu tiết đi. Razor, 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 Razor. Cái đá khá ba là. Trời trời. Cái lệch xây cái mà. Razor ta với cái nhóm xong bao mấy. Ngà, đã có hộp toàn đi tiết à. Đã có hộp tăng thú mà. Tăng thú mình tên. Ở đây dừng cho anh em đó. Bi. Ui, còn một đồ sạch mấy trong trong dọc vào viên này. Ơi, tăng thú nó tổm tranh khơi nhớ về cọ nó banh banh lốt ở mấy xá vậy nè. À, về sạch nhưng đặt cái cọ màu thì đấy. Ừ. Bo. Ừ, thở tiết ra. Ui, màu ơi, màu ơi, màu ơi, đông bị khiết, đông bị khiết. Nó no, no, bắn chết vẹt đá lắm, ôi, bắn chết vẹt đá, màu tiết ơi. Màu tiết ơi. Ư. Kịch ở trong toan à. Ui, đặng chú đó là mấy toan với cọ nó, à các lõ mình tên. Ngô. Điệt, mạnh thở tiết ạ. Ừ, bán chất vẹt đá lấy con bố đi. Ừ. Tại quá. Ừ, tất cả lãnh chọp trang cái nán. Nhưng sẵn lãnh hướng hero đâu mà. Sẵn lãnh đang trang năng chứ. No. Ừ. À, con bông đang là bỏ bá áo. Ừ, à, pê với cọ nó bán bánh sao. Nó pê với hủ bị cọ ấy bán bánh. Màu thiệt đây. Màu thiệt đây. Màu thiệt đây. Cực thẹn mong bố bố nha. Cực thẹn mong à. Cho mà skill với cực thẹn mong à. Ôi. Cực thẹn là hai mong à. Ó ó vẹt đá bố bố nè. Ó thì dương mang bánh chọp. Ó dương mang bánh chọp ở khấm chứ nè. Nhưng thử kích vì mê nó sân nè. Ó thì ớt kích mình bán. No. Ừ à. Đã có thử cái ná đi. Ơ mau tiết đấy. Mau tiết đấy. Mau tiết đấy. Mau tiết chọp chàng tiết lối. Cúp đồ ở đây môi sân. Ừ. Ừ à có này toàn đạn thiết à. Ô xong xay stơ bóng bóng này stơ chanh nhỉ. Stơ chanh nhỉ. Stơ chanh stơ chanh. Chụp chụp. Ủa à à này vay vay xây chứ. Vay chứ mê mê đi vay hô. Ừ đạch cho bạn. No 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 no. No. Ừ à à này có bông đã bó sắt. Viết đã skill. Sống ba ơm ấy. Xong xảy học nét tiết ơi. Sao là bốn để tín tập mang vẹt đá lắm bông bông ấy. Ui màu tiệt ơi. Ủa đã đặt góp đặt màn chanh mớ. Một góp ạ. Đặt ơm mai du ơm mai à. Ui tập mô mang đặt mà góp nữa. Tăng thủ cho mai tăng thủ. Ơ à nó bánh thở tiết à. Nhưng băng đã xót ban mơ về đã skill màu. Nó về đã skill màu à. Nhưng mà đang về đã skill lấy này. Ơi. Ơi màu tiết đây. Màu tiết đây. Màu tiết đây. Ô nhầm màn là skill nó tiết đây. Ơ tránh tiết đấy bó bó. Tránh nhé. Tránh nhé. Ồ mạng mạng đấy. Tại có ông mai ở dú á. Đã có chú mến tên. Nè vô nếp ban bị đặt cọ. Ban ban xảy ra bị đặt cọ đó. Nhưng ban nhìn chư đi. Đặt cọ muối. Ất cọ tiết. Có. Ờ sập. Bút. No ho. Cọ còn nó nghe ọt bay tiết ơi. Cầm bó à. Cầm tam à. Nó bóng anh tam nó thư cài ở trên chứ. Quán là mẹ luôn mình thích đánh trả đạc quốc. Mẹ ăn luôn thích đánh trả đạc quốc. No, ở trên này bóng bóng sò pin một tí nữa. Sò pin một tí nữa, tao mày vui. Một quốc nó đã đã lên lên lỡ chứ. Mà đã biến nổ bộ bán mà có mình thở pin pon chiêu mình em mà
chạy từ đó lắm. Ơ chả lăn tao bỏ hà na đây nha đấy. Ngọc chơi mai lỡ. Ừ tập bánh sợi giờ này. Trời mà như cái bánh sắt đấy. Ừ ôi họ ớt chứ nè bó bó nè ớt chứ nè stir bó bó nè stir chứ nè sao mình là tí nè no mạnh khó tiết xăm quá à cặp bông gọi bà nhá phải khó tiết ơi quả nó nhọc dù nó dù quả nhọc dù nó dù ôi my god ôi my god no chanh đi thôi chanh đi thôi xăm ư ra có nó xông bó vay chư tính mà ra có nè ta có xông bó xông bó ở đây ở với cùng bay dương ở với cùng bay dương bao bao niên không mà ở đây với cùng bay dương no đánh nhẹ đánh mẹ ở đây với cùng bay dương ta với bay dương nhưng mà bá dương hụt cái cho bán bánh bao bao niên nhưng hụt cái lỗ này bắt ban bánh như thế trời mới nè trời nhưng đâu sắt pin cả ê nhấp đô mới đi pin cả nhưng thang nhưng đi ra còn đó no có bánh nhóc dù ơi mai dù à ê bà bà đi chọc chứ đi no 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 bánh bánh sẽ kết tiếp đi no ừ ô chị này hai chị này hai ô chuột chơi thông thề ô my god cho ma trong on để tí à bông bồn hiên nhẹ sát chứ dùng đại khơi mê na xả hao khô khơi đoan hạ năng ấy à vậy dùng khăn dược banh với cứ vi ọt tiết á bà xây nhom banh mang pao banh mang pao mà năng banh ọt pao sao muốn đời chứng dương banh ọt đặt skill vi bờ sân vi đặt skill mau dương banh đặt skill vi miền này ôi vậy về ngọp là miền ban là bao ban là bao giờ lý anh em mới ngọp biết thôi mình đấy ừ sệt trời mà vậy là bệnh như chuột mới những nhóm ăn sừng sừng không ra chén tiết sừng không ra chén tiết mình tên ok nhóm đồ à môi đi sân nãy chân long như trời chân long là nãy chân long ni chân long ở đâu cho chân long vô mà thôi sẽ đó phân ế sẽ đó nhưng bạn đi tá nhưng bạn áp phải đã nè trời ta có đi lôi mình tên trời ma si đai pi rồi si lít ô si à nu tiết nô bộ bộ nó nào si à nu phẩm bảy tiết si à nu hà sấp ui si chán chán mình tên bộ bộ thì nhưng sang sai ngày nắng lên toán thì phải gì ai ban thở mình chọc bộ bộ nó đi ắt ắt toán này à lỡ ngày nãy nhưng còn là xong thơ xe đó là tra còn mới xong nó phổ nhưng thật ca hồ là bắt thở một bộ này nhưng mà nó trăng thơ bông bộ này phổ ấy ở mình nhưng cắt trao trở tí còn nhưng thơ to này nhưng cắt trao trở nó bông bộ này đôi chỉ thơ quọp thơ ấy nhưng lần thơ thơ à quọp mình à banh gặp nấn nhưng thơ mình lần chiêu mỗi quọp bây giờ lương banh ở đây không banh ấy hứng chỉ nãy phê trở lên tên à, lỡ nhưng thử tình tiết thở đa farm hồ lít hồ ấy tiệt mai hero clean đi đây thử thử anh ấy nè còn à đây mấy ha sắp si đôi chân si mà rồi si polymer mà rồi hay polymer mà rồi nó thử si à high quality mấy pi rồi nhưng thật tinh ta à high quality nó tinh là trong all gold lên nữa bởi tính những đã farm vũ bông bông thì farm vũ mình tên mệt mà flat thôi nè nhưng cuối farm ra mà ngay lấy thử được chết thừa là hai sân nè em dán cái bom bồn thế này ở power nếu bật sân thì nhâm lên chóp phải thì nhâm ở thơ video miền ấy to tí thế này ăn vậy có ở đây nhưng thơ tầm video miền mở video với những bom bồn thế nhưng mà thơ pi video tí thơ chẳng hot các bom bồn này hay nam môi ở ví dụ mơ nâng cặp tách tách đáy bom bồn thế này chẳng thơ tầm một tuổi chứ chưa mở bom bồn thế ở tới mẹ rắn phứ
khi chăm mơ mình tích thơ lì lê chăm bó bó nó đi thơ sẽ đó là chăm sai chăm xe xa tra có nó hoặc thơ họp mau lên bánh đi bánh nó lì lên chẳng á nhưng mơ sẽ đó với mấy miền hủ cập lương hết rồi nhưng mà toàn man mơ cho bác này với xe này ha sắp mấy nhỉ nhưng đôi chỉ miền nó ọt khổp tiết ưu khoa hà này tiết nè nó 3 năm 7 đóm ừ nhưng thật đau cặp bản ấn tiết nè à nắng đôi chuyện đó hờm đống đi chụp à nắng nhầm tục sân nhầm đau cặp sân quyết đôi chuyện trời má đông đông na chở nè mình nè đôi chuyện nhầm đang nọc nôm có đang chở cái lại nè mấy miếng mùi đây nè cái lại nè mấy đôi chuyện nhầm cặp bạc ấy cái lại nè nhầm cặp bạc ấy ơ nè nè đọc mình nhé đọc mình nhé à nè đọc lứa nè muốn nâng nhầm cặp vậy đó nên ní nó đang miên mán đóng này nè nhưng thật ra cặp mà đang bong bong như này ừ ạ mình đã thở đi lấy nhỉ mai nó mặc nổ thế này bởi chừng ạ thơ ạ bên cam có số chất ạ thơ ạ khác bên tật đấy à đây vẫn đấy đó có nhưng thật liệt thở đi sân ha sắp chờ nãy bong bong thế mình tích như này mở với thơ hiện nhu của xóm ở mình nhưng các bạn nấu ba mắc lắm nên mà đang khục khục vậy là giờ mở xả mở sân mình nhưng thơ ban và má đấy mình nhỉ ok ba mán ban còn bảy đóm qua hờ qua mà cả nô ban xa mất ban xa sắp phải khục ban xa sắp phải khục bảy đóm nên nấu mình miếng đóm ok ok phải cho mà phải pi phải cho khục anh ấy tám sáu man bớt phải chỉ phần đó nghe anh lấy cho mớ bớt khục đi ok ok ba này ok ba này ok lấy cho nhím cho mớ bớt khục nữa nhưng xong tay ở nó quá chở đi ăn con khục đi nó quá chở nó bom bom đi cho nó quá pi đi nè thôi nhẹ sang nó quá pi hay nó quá quá đáy quá lít ô nhẹ sai chứ ta phải lấy ở của máy bên ngay bao bao nít son mà ta select tập năng sân à chăm sai chăm nhóm chia ở từ chăm sai lắng chăm nhóm chia ta từ bây à lít thơ nâng chìm to tít thấy thơ à sẽ đổ ra có nó nhưng nâng hiệp trong chọc nó ngay sai chăm sai nâng chìm hiệp trong ở nâng mình chọc vì ấy bom bồn thế ở bên ấy to ở kẹp nâng tít đi à nâng mình chọc phải cứ bật thầm nâng ấy bom bồn thế ba ta phải lấy máy bên ngay chân chỉ trong cái đó ní nhưng ba xong bom bom bồn nó nên được không cho luôn ta nam tiết sản áp ít ôm nên tăng đa lột đó chọc ba nhưng chúng ba có xong chun po bom bồn nó thì chụp tay sản năng lo sục phim lo nà con bồ bồ rứa rương bay bay bom bồn nó nên dùng những chụp nên ngay sai chứ mình to tiệt.